E hóbennan ku a sigui e tayernan di Kue Bo Kurashi Courage Cave tabatin e oportunidat di presentá nan mes i nan ideanan na un públiko i tres hurado, anto ku e chèns di por gana 5000 òf 25.000 dòler pa por ehekutá nan ideanan. Tur e partisipantenan ta hóbennan di Boneiru mes ku tin ideanan ku nan ta kana rònt kuné, ku tin plannan ku nan tin hopi gana di hasi, pero por ta nan no ta tin e toolsnan, e hèrmèntnan nesesario pa por yega na e idea final. Dus nan a haña chèns di volg kuater tayer kaminda ku nan a siña tokante di nan mes historia, nan identidat, pero tambe kon pa presentá nan mes, kiko ta e maneranan nesesario pa hink'é den otro den un proyektplan i tambe kon pa finansiá esaki den un budget. E tópikonan ku nan a sigui tabata identidat i historia, kaminda nan a siña di nan pasado, nan historia di unda nan ta bini. Esei ta super importante pa nos, paso bo mester sa di unda bo ta bini pa por hasi bo idea mas serka di ta posibel na bo komunidat i ken abo ta komo persona. E di dos tayer ku nan a sigui ta di storytelling i presentashon, kaminda nan a siña e ora i kon pa trese nan idea tambe na un manera por ta ku ta mas leuk, mas atraktivo ku djis presentá bo bo idea na un públiko. E di tres tabata diseño di proyekto, esei ta super importante pa hinka aden kiko bo ke òf kiko ta e elementonan nesesario pa bo proyekto i tambe kon pa network, kon pa ser konosí ku hendenan ku lo por yuda bo den kolaborá ku esaki. Anto e lastu tabata finansia i budgetering. Pasobra bo por tin tur e plannan pero bo mester sa kuantu ta bai kosta i si bo por finansiá esaki tambe. E oportunidat aki tabata posibel danki na Komité di Konmemorashon Pasado di Sklabitut. Nan ta un organisashon ku ta enfoká nan mes na traspaso di konosementu i tambe foral riba hóbennan, riba inisiativanan kultural i kreativo riba tur seis isla. Djabièrnè 10 di aprel e hóbennan ta haña oportunidat di presentá nan idea dilanti tres hurado ku lo hasi nan diferente pregunta pa sa konosé nan proyekto un tiki mas mihó, anto asina nan lo skohe tres di nan ku lo gana e te ku 5000 dòler pa nan proyekto i tambe one on one coaching pa por sigui e trayekto. Kurashi Pen Courage ta un di e enfokenan di Komité di Konmemorashon Pasado di Sklabitut, kaminda ku e tres pilarnan ta para pa Know, Break, Rise. Esei ta nifiká bo tin ku konosé bo pasado, konosé bo historia, bo mester kibra di patronchinan negativo anto elevá bo mes pa futuro. Anto ku esei Komité di Konmemorashon Pasado di Sklabitut ta pone ku tin diferente inisiativa, diferente programanan pa hóben kaminda ku nan ta haña chèns di por siña mas di nan mes, siña mas di nan kultura, siña mas di nan identidat. Anto na un manera ku nan hasi esei lastu ei ta ku e Content Bootcamp aki na Boneiru kaminda hóbennan a siña kon pa traha nan mes dokumental, kon pa siña kon pa traha nan mes short film. Awor aki nan a kaba esun na Kòrsou i nan ta bai sigui ku esun na Aruba.